このケーキおいしい何々食べてください。から、だから、けど、だけど、どれですか？このケーキおいしいから。Here the speaker says 食べてください。Why? Because このケーキおいしい。The cake is delicious. So we need a word that shows reasons. That is から。から shows reason. けど means but. けど shows contrast. But there's no contrast. おいしい食べてください is not contrast. And one more point. おいしい。おいしい is e adjective. E adjective plus から we don't need the. Only noun adjective or noun need the before から。So このケーキおいしいから食べてくださいと言いましょう。わかりましたか？